Laiza TV shiga lamang kaw na hkap jau la ai. July shata 16 ya lamu kap shata jahtum ja shata 12 ya shana na buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Yung kawn hti shana tang madun sa wa sa na re. KIA masat 6 dap dung Hpakan ginra kaw July shata 13 ya shani kaw na, Myen hpyen gumshem dap pawng hpawng hpyen hpung ni hte KIA pawng hpawng hpyen hpung ni gasat gala bai laja wa ai hta, Myen hpyen gumshem dap kawn mung, mung shawa dum nta hpaji jawng ni hpe nbungli hte bawm jahkrat gap gasat ai lam ni dingyang galaw nga ai re. July shata 16 ya shani hkying 12 manit 10 PM aten daram hta mung, Myitkyina kawn rawt lung wa ai Myen hpyen gumshem dap a jet nbungli hte bawm lahkawng lang pyen kayin gap kau da ai lam hta, Nma Yang mare Lungwa kawng grup yin kaw wa hkrat kapaw ai re. Matut nna Mawan Kale mare na nawku jawng kaw mung, nbungli hte bawm wa jahkrat ai majaw, nawku jawng hten za mat ai lam nga sai re hpe sagawn chye lu ai re. Mawan Ji Mawan Kale maga de mung, Myen hpyen gumshem dap ni hpyen n-gun law law bai htu shadut lung wa ai majaw, July 15 ya shani kaw nna, KIA pawng hpawng hpyen hpung ni hte gasat gala majan laja nga ai gaw, July 16 ya shani du hkra, htim gasat nga dingyang rai nga ai hpe sagawn chye lu ai re. Myen hpyen gumshem dap kawn July shata 16 ya shani hta, Mamaw Layang Lungseng kumni wang langai kaw, mawdaw wan nat jahten kau da ya ai lam ni mung nga ai lam, seng ai salang ni shana wa ai hpe shi saw Uru Brang shiga tang madun da ai re. Sinna dingda ginwang ginjaw kata na Mutaji, Minle hte Nansa mare ni hkan July 14, 15 ya laman, Sinna dingda ginwang ginjaw patjasan komiti ni, Htingnai ginra daju patjasan komiti ni hte seng ai up hkang du salang ni pawng hpawm nna, kani namhpam patjasan magam bungli shang ai lam nga ai hpe chye lu ai re. Pawng hpawm patjasan bungli shang ai hta, Mutaji mare na salang Lazing Yaw Htung dup mari lusha ai wa, Hkapung Tawng Mali, kani lusha arung arai hte hpawn, kani lusha ai salang n-gaw naw ni hpe lu rim la ai re. Matut nna Nansa mare na U Tan Nai Htun kani lusha ai masha hpe mung, yama hkyep mali hte hpawn rim la lu ai rai nna, Minle mare na U Ba Ta dup mari lusha ai wa kaw nna gaw, yama hkyep 60 hte hpawn rim la lu ai lam chye lu ai re. Rim la lu ai kani namhpam dup mari lusha ai salang marai mali hpe, seng ai Sinna dingda ginwang ginjaw tara rung de ap ya na re lam, Sinna dingda ginwang ginjaw patjasan komiti amu madu, Du Jum Maraw Tu Ja tsun ai hpe shi sawk Zaw Lat shiga jaw da ai re. Miwa gumsam mungdan kata de July shata praw 5 kaw na marang laja lana htu sawng ai majaw, Shwili hka kaba wa nna Mangwunji mare masha ni a yisun hkauna ni hka lim mat nna, hkai sun ni hten za hkrum mat ai lam nga ai hpe ginra masha ni tsun dan wa ai kaw na chye lu ai re. Mangwunji ginra mayan gaw Sam amyu sha ni law malawng shanu nga ai rai nna, hkai lu hkai sha kanbau magam bungli ni hpe madung galaw ai mare kahtawng ni re. Hka kaba wa ai majaw, hkai sun kata hkan, hkai nmai ni hkum pup kata lup mat ai majaw, sum machyi ai lam law ai hpe na chye lu ai. Nkau mare masha ni gaw, hkauna mam ni hpe hkai da lu sai rai tim, nkau gaw mam ni garai n lu hkai shi ai ni mung nga ai re. Ya na zawn hka kaba lim taw ai majaw, mam ni hkai na matu mung grai yak hkak mat ai lam mung chye lu ai re. Mung masa hpyen masa amyu myu a majaw ja gumhpraw tam ai lam ni, yak hkak nga ai aten hkai sun ni galaw nna, ja gumhpraw shang lam hpaga yun ga galaw nga ai aten, hkai nmai ni law malawng hten za mat sai majaw, sum machyi ai lam law law nga mat ai lam, ginra masha ni tsun ai hpe, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Myitkyina Muklum Eya Lawk kaw July 16 ya jahpawt, hkying 4 AM aten daram hta laknak kaba langai hkrat kapaw ai lam nga ai hpe, ginra masha ni tsun dan wa ai re. Laknak kaba hkrat kapaw ai majaw asak 15 ning re ai la kasha langai hte, asak 16 ning re ai num kasha langai, hkala hkrum ai lam nga ai hte, makau grup yin na mung shawa ni mung, hkrit kajawng nga ma ai re. Ya na zawn Myu mare kata hta, laknak kaba ni hkrup mara gap bang ai hpe, gara uhpung ni galaw ai re ngu tup hkrak n chye lu shi ai majaw, matut nna sagawn nga dingyang re. Ndai laman Myen hpyen gumshem dap gaw Waimaw Lamyang makau grup yin de, laknak kaba ni hkrup mara gap bang ai sha n-ga, nbungli hte mung bawm wa jahkrat ai lam ni galaw ai majaw, ginra mung mare masha ni a dum nta ni law law, hten za hkrum mat sai re hpe shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Dinung ginwang ginjaw kata hkamja dap ni kawn ginwang shagu de hkamja lam hte seng nna, yinam aten ladaw aten hta byin nga ai hkali ana, tukui ana ni hpe makawp maga lu na matu, July shata 10 ya shani kaw na, ji grawng si gat ai magam bungli hpe galaw nga ai lam chye lu ai re. Hkahkum mung ginra de, ward ji grawng machyi mayan ni law ai majaw, mungchying mungshawa ni yinam aten ladaw hta byin chye ai hkali hte hkumhkrang makret machyi ai, tukwi ana byin ai lam jahkring hkring byin nga ai majaw, hkamja dap ni kawn mare kata makau grup yin hte nta wang kata ni hkan ji grawng si gat ya ai lam galaw ai re hpe chye lu ai re. Masat langai dap a daju n-gum la muklum kata July shata 10 ya shani kaw na 15 ya shani du hkra, ji grawng si gat ai lam hpe galaw ngu kre sai hte, ginwang shagu hta mung matut nna si gat ai magam bungli hpe galaw nga ai lam, shi saw Uma Bum Sin shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngu sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mi ga.